amigos, espero que se encuentren muy bien. En esta ocasión disfrutarán el inicio de una saga de videos de la cual estoy seguro agradecerán auditivamente. Así es, nos dedicaremos a buscar los sonidos más recordados y disfrutables en diferentes configuraciones de motores, según el número de cilindros. Y sí, hoy es el turno de los más pequeños. Pero no hay que dejarse engañar, pues además de tener altas capacidades de performance, su sonido puede llegar a ser un deleite para nuestro oído. Antes de comenzar, me gustaría aclarar que el orden de estos autos no tiene ninguna relevancia. Sin más, prepara tus audífonos y disfruta de esta selección que he preparado para ti. Número 7. Subaru Impreza WRX STI. Un emblema dentro del mundo del automovilismo es el Subaru Impreza en su versión más deportiva, el WRX STI, un auto que debutó por el ya lejano 1994, ofreciéndose como una versión todavía más radical que el WRX, entregando un potente motor de 2.0 litros con turbocargador en disposición boxer, llegando 2 años después una motorización 2.2 litros para esta plataforma. Para sus siguientes generaciones y hasta la actualidad, esta versión ha montado un motor boxer de 2.5 litros turbocargado y arrojando una potencia que en la actualidad ha llegado hasta los 310 caballos de fuerza. Un auto que además de haber dejado huella en el mundo del rally, ha asegurado su legado con uno de los sonidos más emblemáticos para motores de 4 cilindros. Número 6. Mitsubishi Lancer Evolution. Ahora es turno del eterno rival del auto anterior, el creado por Mitsubishi Motors. Y sí, me refiero al Lancer en su versión más deportiva, el Evolution. Eso sí, hay que decir que el Lancer tiene un legado que se remonta años más atrás, partiendo desde los 70 con su primera generación, pues gracias a su versión adaptada al rally, se dio a conocer este pequeño gigante japonés. Sin embargo, si debemos hablar únicamente de sonido, habremos de remontarnos al primero que montó el famoso motor 4G63T, y es que no fue muy tarde después de su debut. Esto sucedió en la segunda generación del Lancer, con su afamada versión conocida en Japón como Lancer EX 2000 Turbo, con un motor 2.0 litros 4 cilindros en línea turbo cargado que llegaba a producir hasta 170 caballos, con un ínfimo peso por debajo de la tonelada, convirtiéndolo en uno de los sedanes más rápidos del mundo al principio de los 80. Lo demás es historia, pues este auto dio lugar a los afamados Lancer Evolution de esta selección, que posteriormente fueron ampliamente afamados en el mundo y recordados siempre por su sonido. Número 5. Honda S2000. Si de 4 cilindros hablamos, no podíamos dejar fuera a uno de los fabricantes más reconocidos por este tipo de motorizaciones. Y es que si de motores de alto rendimiento con este número de cilindros hablamos, es normal que se nos venga a la mente un VTEC de Honda.
Y así es como llegamos a la máxima expresión que tuvo este motor en cuanto a atmosférico se refiere, el F20C, que después evolucionó al F21C, un motor exclusivo derivado del HRC para el Honda S2000. Un auto que conmemoró el 50 aniversario de la marca, y vaya que lo hizo de gran manera con un roadster a la altura del nombre de la casa japonesa. Pues con el motor VTEC antes mencionado de 2.0 litros y con una muy alta compresión, llegaba a producir hasta 250 caballos con un régimen de revoluciones que podía llegar hasta las 9000 revoluciones por minuto, convirtiéndolo en el auto de producción con el motor atmosférico de 4 cilindros más potente del mercado. Y sí, ya te podrás imaginar la delicia auditiva que provoca este deportivo nipón. Número 4. Volkswagen Golf GTI. Turno de un alemán en la lista, que si bien por sí solas las siglas GTI ya sean un estandarte en el mundo del automovilismo, hay que mencionar brevemente la historia de este hot hatch europeo, donde te recomiendo que veas el video que aparece en la tarjeta, pues abarcamos la historia completa del Golf, así como de las versiones deportivas de este modelo. Así pues, el Golf en su momento por sí solo representó uno de los logros más grandes de la compañía, e imponiendo su afamada plataforma hatchback. Sin embargo, la revolución llegaría en el nacimiento del primer hot hatch, el GTI MK1, que vio la luz con un motor de aspiración natural de 4 cilindros durante 3 generaciones, aunque eso sí, montado en una infinidad de motorizaciones, más sobre todo en la tercera generación. No fue hasta la cuarta generación de este donde apareció el primer 4 cilindros turbocargado con un modesto 1.8 litros. Sin embargo, si de sonido hablamos, debemos acudir a los modelos más recientes, con motorizaciones TFSI y posteriormente llamadas solamente TSI. Así es, los turbocargados con inyección directa que en compañía de su transmisión de doble embrague han conseguido un sonido que se ha estandarizado actualmente. Número 3. Toyota MR2. Turno de otro japonés, el pequeño deportivo de Toyota, el MR2. Un auto que viera su primera generación en 1984, convirtiéndose de hecho en el auto del año para Japón, un auto influenciado por la misma Lotus con quien se trabajó en conjunto para la creación del MR2. En su primera generación montaba un pequeño 1.6 litros con el sistema de admisión variable T-Bis, el cual declaraba una potencia de 120 caballos, que si bien no parecía mucho, recordemos que era un auto de menos de 1 tonelada y que le bastaba para ser superior dinámicamente a autos como el Pontiac Fiero. Posteriormente llegaba una motorización supercargada, el 4A GZE, que brindaba más potencia. Sin embargo, la versión la cual
hace que se gane este puesto el día de hoy es de la segunda generación, la cual montó un motor 2 litros 4 cilindros en línea con turbocompresor que llegó a obtener los 242 caballos de fuerza para el mercado japonés, un motor denominado 3S GTE Turbo, el cual hizo volar este pequeño deportivo japonés. Número 2. Dodge SRT4. En efecto, los autos americanos también dejan huella en este top, en este caso con uno de los pocos fabricantes norteamericanos que se especializó en motores turbocargados desde los 80. Chrysler por muchos años fabricó variantes turbocargadas de sus diferentes plataformas, teniendo ediciones muy memorables, inclusive exclusivas para el mercado mexicano. Y es que esta gloriosa fase del grupo fue coronada con uno de los autos que más gratos recuerdos deja al público nacional, la llegada del SRT4 en la plataforma Neon de su segunda generación. Un auto que tiene especial relevancia, pues fue aquel que fundaría la división SRT del grupo, siendo hoy una de las más reconocidas en el mercado. Inspirado por el éxito de otros sedanes deportivos como el Lancer Evolution o el Subaru WRX STI, este SRT4 pretendía ser una opción similar pero bastante más asequible. Montaba un motor 2.4 litros turbocargado conocido bajo la clave A853. Este motor era capaz de entregar, según fabricante, 230 caballos de fuerza. Sin embargo, se descubrió tiempo más tarde que realmente ofrecía alrededor de 265 caballos de fuerza, siendo además un auto que gracias a su sistema de escape se popularizó bastante en la década del 2000. Número 1. Nissan Silvia. No podíamos cerrar este top sin antes dejar pasar un Nissan. Turno de un emblema de esta marca, el Nissan Silvia, un Sport Coupé que se presentara por allá de los años 60. Un auto clásico japonés que a través de sus diferentes generaciones ofrecía motores de aspiración natural con una buena salida de potencia. Después, con una excelente presencia en el mundo del rally en la década de los 80. Sin embargo, cuando hablamos del mejor punto de este auto en cuanto a performance y sonido, es con la llegada de la motorización SR20 DET para el año 1991, un 4 cilindros DOC con turbocargador que era capaz de ofrecer más de 200 caballos de fuerza. Sin embargo, en sus generaciones venideras exprimiría aún más la potencia al mejorar su turbocargador y elevar a este 4 cilindros de línea de 2.0 litros hasta los 247 caballos de fuerza en su última generación del Silvia, el S15, que además deja un sonido que se sigue recordando al día de hoy.
te pareció este video? Espero que te haya gustado. Asimismo, te hago la invitación para que te suscribas a este canal y me sigas en mis redes sociales. Soy Carlos de JRK Review y nos vemos hasta un próximo video. Adiós.